Күммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Быйыл 2024 сыл дойдубут президенэ Владимир Путин ыйааҕынан Россияҕа дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Оттон биһиги Саха сиригэр оҕо саас сылын көрүстүбүт. Дьоллоох оҕо саас төрөппүттэртэн эрэ тутулуктаах буолбакка, уһуйаан иитээччилэриттэн, оскуолаҕа учууталтан олус улахан суолталаах тутулуктаах. Дьэ кырдьык даҕаны бу иитээччи, учуутал идэ эрэ буолбакка, бу олох анала, олох бэлэҕэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр учуутал идэлээх, дьоллоох ийэ Александра Егорова. Александраны студияҕа көрсүөххэйин. Александра, дорообо, үтүө күнүнэн, наһаа үчүгэй биһиэхэ бүгүн ыалдьыт баар. Оттон маҥнайгы ыйытыгым диэн биллэн турар учуутал идэтэ туох да диэн уустук үлэ буоллаҕа дии. Эн бу идэни хайдах талан ылбыккыный? Хас биирдии оҕо оскуолаҕа киирэригэр бастакы учууталлаах буолар. Мин эмиэ оннук бастакы учууталлаах этим, Любовь Николаевна диэн. Кини бастакы күммэр, бастакы же көрбүт кэммэр сөбүлээбитим. Чахчы, мин эмиэ учуутал буолабын диэн бигэ бигэ эрэнэр этим. Билэр этим онно. Оттон этэргэ дылы киһи эдэр сылдьан дьэ бу идэтин талар дии. Эмиэ даҕаны ыра санаалаах буолар буоллаҕа дии. Үөрэххэ киирэн бараҥҥын, үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын, дьэ бу маҥнайгы сылларын кэллилэр. Учуутал идэтин баһылыыр сылларын. Төһө уустуктардаах, туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Уонна дьэбин бу сөпкө кэлбиппин дуу, сыыһа кэлбиппин дуу диэн бэйэҕэр оннук ыйытыктар, хайдах эрэ маннык ханаан уоскуйбат диэн курдук буолар этэ дуу? Эрэнэр соҕус этим. Бэҕэр эрэллээх. Бэйэбэр ото эрэллээх этим. Уонна коллективым, бастакы оскуолам кырачаан оскуола буолан, Сунтаар улууһугар Арылаах нэһилиэгэ этэ. Наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Э, Сунтаарга саҕалаабыт. Сунтаартан саҕалаабытым. Онон наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Эйэҕэс баҕайы дьоннордоох. Кырачаан дэриэбинэ буолан, Хайдах эрэ барыта бэйэ-бэйэбитин биир дьиэ кэргэн курдук буолан хаалбыппыт. Ото бу саастаах наставниктарын, били бииргэ үлэлиир дьоннорун эйигин өйөөтөхтөрө дии. Билиҥҥи оҕолор диэтэххэ, эн бу сааһын төһө буолла? Хас сыл буолла учуутал учууталынан үлэлээбитин? 16 сыл. 16 сылын дии. Биир сиргэ биир ытта идэҕэ үлэлии сырыттаҕын дии. Саамай оннук 10 сыл үлэлээбитим буолла. Биир сиргэ. Билигин отон этэллэр дьи бу аныгы оҕолор аныгы үөрэнээччилэр эрэ буолбакка төрөппүттэргэ төрөппүттэри кытары сыһыан олохтуохха наада бастатан туран. Ону эн хайдах ситиһэҕин? Ото хас биирдии оҕо оскуолаҕа кэлэниитигэр төрөппүтэ кэлэр бастаан. Оннук. Ол төрөппүт кытары үлэни бастааҥҥытыттан сөпкө саҕалаатахха, оҕону кытары үлэ чэпчиир. Төрөппүтү кытары үлэ бастакы турар оҕону кытары үлэлиирдээҕэр. Эн төрөппүтү кытары кэпсэтэриҥ, төрөппүтү кытары биир уопсай тыл буларыҥ, барыта бу оҕо оҕону иитэргэ саамай бастакы орук курдук буолар. Уонна хас биирдии төрөппүт билигин оҕотун тугар наһаа кыһаллар. Кини иитиитигэр, үөрэҕэр улахан внимание уураллар. Уонна саамай диэн кини комфортность диэххэ дуу или оҕо уверенно оскуолаҕа баҕаран туран кэлэригэр ситиһэллэр төрөппүттэр эмиэ. Уонна кинилэр учууталга оҕону аҕалалларын ордороллор. Этэргэ дылы төрөппүттэр учууталы кытары эмиэ чугас сыһыан үөскэтэ сатыыр буоллахтара дии. Араас ньымаларынан барытынан. Эн бу маҥнайгы сылларгын санаатахха, бастакы выпуһун эйиэхэ билигин төһө чугаһый, билсэҕин дуу, хайдах этэй бастакы сылларын? Долгуйар этим. Туохха үөрэтиэхпин сөбүй, сөпкө үөрэппиппин дуу, чахчы олоххо бэлэмнэр дуу. Уонна били бастакы оҕолорум буоланнар, хайдах наһаа чугастык ылынар этим. Билигин даҕаны кинилэри кытары бу телефон нөҥүө, WhatsApp нөҥүө диэбит курдук хараһа сырдаттан студеннар, ыаллар уже ол да буоллар син биир бэйэ-бэйэбитин сырдаттан ардыһэн, кэпсэтэн, сонуммутун, игин барытын билсэ сатабыт. Күн бүгүҥҥээҥи дылы билсэҕин. Алын класс учуутал. Алын класс. Алын класс. учуутала буллаҕына үлэтэ бу оскуолаҕа эрэ биэрэр бириэмэнэн буолбакка, дьиэҕэр эмиэ илдьэ кэлэр буоллаҕын. Дьэ бу үлэни хааллараҕын дуу? Дьиэҕэр илдьэ кэлбэккин дуу үлэни? Сунтаарга үлэлии сылдьар бастакы кэмнэрбэр наһаа билэ сүрэхпэр чугастык ылынар этим барытын. Ону биир састаа наставник учуутал диэн баар буолаачы. Ону эппитэ таһаарылаах үлэли баҕар үлэни үлэлиэх баҕарар буоллаххына үлэҕин үлэ гын. Дьиэҕэр эн атын киһигин диэбитэ. Ону истэммин үлэм чааһа бүттэ даҕаны мин атын киһибин. Мин туспа көрүүлээхпин, интэриэстээхпин, хайда эрэ оннук аарыттара сатыыбын. Олохпун даҕаны, бэйэм да көрүүбүн уонна саамай тугум телефон киэһэ аҕыс чааска телефон арахсар. Ээ, оттон мээнэ-мээнэ онуман көрбөтүн. Ким да эрийбэт. Эппит-тэбэппин. Билигин учууталлар оннук быраабыланы тутуһаллар быһыылаах кырдьык даҕаны. Ото иһин биир хүббэ түөрт чаас сэттэ күн биһи кинилэр кытары. Но Бэйэн тус олоххун өттө эмиэ олоруохтаах буоллаҕын ити. Бэйэн бу дьиэ кэргэҥҥэр. Учуутал эмиэ киһи. Эмиэ киһи Онон ону тутуһаммын кыратык арыттыыбын. Мин үлэм уонна мин олоҕум дьэ. Бу эн 16 сыл биир сиргэ үлэлиигин, биир идэнэн, дьоннор билигин 2-3 сыл буола-буола, отто бу этэргэ дылы үлэлэрин, идэлэрин уларыталлар. Эйиэхэ оннук санаалар киирээччилэр дуу, уларыппыт киһи, атын сиргэ үлэлээбит киһи диэн учуутал буолартан халайдым, иин диэ бу курдук санаалар киирэллэр дуу? Ардыгар киирэллэр. Өскөтүн эн биир сиргэ, биир сиргэ, биир коллективка наһаа өрүлээтэххинэ, барыта удобнай баҕайы буолан хаалар. Эн үүнүөххүн баараан, эн ханнар туоххара үрдүккэ талыһыаххын баараан, онтукаҥ суох буолан хаалар. Үөрэнэн хаалаҕын. Барыта баарыгар, барыта туох даҕаны интэриэһи тардыбатыгар. Ол иһин өр баҕайы биир сиргэ үлэлээн бараммын, оскуолабын уларытарга санаанаммын атын оскуолаҕа көспүтүм. Өссө маннык ыйытыахпын баҕарбытым бу учуутал идэлээх ыалдьыт кэлэр диэбиттэригэр туох дии саныыбын оҕолор билигин ханнык баҕар көлүөнэ оҕолоро буолуо учууталы хайа баҕар киһини тас көрүҥүнэн таҥаһынан тутта-хапта сылдьар Наһаа көрөллөр. Наһаа көрөллөр, онон наһаа сыаналыыллар. Дьэ, кинилэр эмиэ олох бэйэлэрэ туспа ото личность буоллахтара дии. Онно хайда бэйэҕин бу наһаа булан хааллаххына үрдүнэн баран хаалыахтарын сөп. Эмиэ даҕаныттан эмиэ кинилэргэ чугас буолуоххун наада. Онно хайдах бу эн грань булаҕыный? Сөптөөх. Хас биирдии оҕоҕо син биир индивидуально кэпсэтии барар, син биир индивидуальнай үлэ барар. Холобура, кимин эрэ сибигинэйэн саҥардахха быдан түргэнник истэр. Кимиэхэ эрэ кыратык хараҕыҥ кырыылаах хараххынан көрдөххүнэ биир эрэ көрөөһүн холобура. Или сороҕор доска диэки көрөн бараҥын ньымалар бааллар холобура истибэххэ олорор түгэнигэр эн була чуораан тыатаҕын. Чуораан Чуораан тыатаҕын. Оччоҕуна оҕо барыта иһин биир истэр. Биир ньыма дии. Араас ньымалар бааллар. Оҕо вниманиетын, оҕо эйигин истэрин гына. Ону хас биирдэ оҕо иһин биир араас буолар. Күрэҕэлдьиир иин оҕолор наһаа бааллар били телефону хаһар иин оҕолор телефону кылааска көҥүллүүгүн да суохт Суох көҥүллээбэппин. Оскуолаҕа тон иһин биир илдьэ кэлэллэр. Рюкзактарыгар угуллаһытар буолар. Иһин биир перемена, тохтобул кинилэр таһаарбаттар. Кэнники сылларга ити гаджет. Оҕо олоҕун аҥаара гаджеты кытта ааһар. Бу маны кытта эн бэйэн хайдах охсуһаҕыный диэххэ. Холобура гаджетка баран хаалбыт оҕолор эмиэ туспа буолуохтара дии билиҥҥи оҕолор. Эн хайдах кинилэри бу бу гаджеттан араарар гына тоҕо эмэ ньыма баар да суох холобура биһиэхэ төрөппүттэргэ даҕаны оннук вопростар үөскүүллэр. Хайдах ону Тарбах үлэтэ. Кыптый, пластилин. Айыы Холобура, технология уруоктарын олус туттарбын сөбүлүүбүн итиннэ уонна уруһуй уруоктарын. Фантазиялара сайдарын курдук, акварельнан гураһынан уруһуйдуулларын курдук. Хайаан даҕаны уруокка уруһуй уруоһугар акварельнай эрэ уруһуйдубут, фломастер диэн тутталларын туох бүтэһик эрэ этаабыгар туттуохтарын сөп. Аха, оччоҕуна оҕо син биир сайдар. Көрүүтэ-истиитэ син биир атын буолар. Но төһөнөн технология үлэтигэр илиинэн, кыптыйынан, бу өҥнөөх кумаахыннан, пластилинынан араас материаллары туттанан оҥорбутохпутуна наһаа үөрэллэр. Эйиэхэ бэҕэр даҕаны чугас буоллаҕа дии бу илиинэн үлэлиир. Илиинэн онуман оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн эмиэ. Көрөөччүлэр көрөргүт курдук Александра наһаа үчүгэй идэлээх хоббилардаах, хоббита элбэх. Ото бу сүрүн хоббита диэн бисеринэн, оҕуруонан, үчүгэй баай дьэрэкээн маннык симэхтэри оҥорор эбиккин дии. Хаһааҥҥыттан бу манныгы оҥорор буолбуккунуй? Оттон оҕордахтан сөбүлүүр этим. Ону маны бэйэм айарбын, тугу эрэ саҥаны оҥорон таһааран оскуолаҕа кэтэн кэлэрбин хайдах эрэ син биир сөбүлүүр этим. Ону били улаханнык баар этэ, син биир баар этэ. Урут куруук аттыбар баар этэ бу дьарыгым. Баҕардахпына иһин биир ылан дьарыктанар этим. Онтон бу кэнники сылларга более туох диэххэ сөбүй ылсаммын. Баҕар бириэмэм элбээбитэ буолуо. Баҕар үлэбэр наһаа түбүгүрэр буоламмын сынньанар ньымам курдук буолбута. Э, сынньанар, аралдьыйар, аралдьыйар. Этэргэ дылы бу выгорание, сылайыы, элэйии, атын били идэҕэ көһүү курдук буолар буоллаҕа дии. Эмиэ дьиэҕэр кэлэҥҥин бу араас өссө туох тугунан дьарыктанаҕыный? Ото дьарыгым иһин кыралаан баар Орду саамай ордоробун бу кэнники бириэмэҕэ дойдуну кэриэһин. Бу дойдуну араас дойдуну көрүү, онно манна сылдьыы. Сайыҥҥы түтүөр холобура сплавынан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Ээ, олох экстремальный. Экстремальный сынньалаҥҥа сөбүлүүбүн. Бу холобура бу уунан устууга сылдьан бараммын Хаандыга үрэҕэр хайдах эрэ хайалары таптааммын Кавказ хайаларын көрүөхпүн баҕарабын дьиэммин бу Саҥа дьыл кэмигэр онно баран кэлбитим сынньанан. Аа, үчүгэй дии. Онон бэйэм холобура тугу баҕарбыппын онтон толорор идэлээхпин. Ону оҕолорго эмиэ оннук эмиэ тугу баҕардыгыт, эһиэм тугу бартын сатыыгыт диэн этэбин куруук. Бэйэҕит баҕарыаххытын эрэ наада дии. Кырдьык араас сиргэ-дойдуга сылдьаҥҥын, араас культураны кытта билсэҕин, айылҕаны көрөҕүн, киһи оттон сынньанарыгар, дуоһуйарыгар наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Бу эн буоллаҕына туох диэн эттин дии? Араас дойдуларга сылдьабын, бу иистэнэбин, наһаа үчүгэй симэхтэри оҥоробун. Бу эйиэхэ үлэҕэр көмөлөһөр дуу, хайдах үлэҕэр бу маны киллэрэҕин дуу? Баар. Иһин биир аттылар сылдьар дии. Холобура, оҕолору бу оҕуруонан тиһэргэ үөрэтэхпин үөрэтэбин. Бэйэлэрэ маннык бу оҕуруо кэлбит оҕолор эмиэ бааллар. Аха кыралаан бэйэлэрэ бизнес оҥостоллор. Ол бу маннык браслет оҥорон атыылыыллар, бэһилэх оҥорон атыылыыллар. Бу кэлиэ эмиэ кыччыгый били чокердар эмиэ оҥорон атыылыыллар. Онтон хас биирдии оҕо иһин биир уникальнай былаадьы. Ону барытыгар иһин биир үөрэх эрэ өттүтүгэр буолбакка, кини барытын сайыннарыахтаахпын ба. Ол иһин кинилэргэ суол арыйан биэрэбин. Маннык дьарыктаныахха сөп, маннык сынньаныахха сөп, маннык үлэлиэххэ сөп диэммин. Александра биир ыра санаатынан туойунан араас мал оҥорорго маастар-кылааска сылдьан баҕарар этэ. Ол маастар-кылаастан быһа тардыыны көрүөххэ. Александра үтүө күнүнэн биһиэхэ мастер-класска кэлбиккэ диэн махтанабыт. Билигин биһиги ручной лепка диэн ньыманнан дьиэ ыраастанар иһит оҥоруохпут. Онно бу биһиэхэ наадалар туох баар инструменнар барыта бааллар. Туойбут баар, туойтун бэйэбит оҥорон тутан оҥоруох таһаарыахпыт. Онно хаҕылыахха буоллаҕа диэбит да. Саҕала. Тойгун тутан хабан көр, кини буллаҕына маннык сымнаҕас, киһи илиитигэр үчүгэй баҕайы диэбэт да. Онно билигин бэйэҥ санааҕын ууран тураҥҥын, иһитиҥ эйиэхэ үчүгэйи, дьолу уонна туһаны аҕаларын туһугар үчүгэй үлэлээн аҕалыахха. Бу оҥорор иһиппит холобура бу баар, аата хомпуор диэн. Кини буоллаҕына дьиэни-уоту ыраастанарга аналлаах иһит. Бу буоллаҕына бэйэтэ мээнэ буолбатах, киһи маннык айбыт формата буолбатах. Бу биһиги түҥ былыргы хахалар туттар иһиттэрэ. Ол портатива бу туга холобура бу турар сөп. Бу манна буоллаҕына урут чох ураннар, үрдүгэр маннык туой иһит ураннар ас сылытталлар, оҕо үүтүн туталлар, дьиэттэн балаҕантан балаҕаҥҥа уот көһөрөллөр сөп. Ол курдук биһиги дьиэбитин уоппутун ыраастынар туохпут үгэспит баар. Имби туттабыт бары. Онон эмиэ бүгүн маннык шуба иһит оҥостубут. Бастакыннан биһиэхэ наада бу илиитэ, атаҕа, ручката барыта отдельно буолар. Бұны маннык кусочек уран кээһэбит. Өссө маннык кырдык эбиэххэ. Бу примерно маннык курдук буолар. Уурабыт. Уонна бу маттыкпытын төкүнтэн биэрэбит. Быһыыта дьанан хаалла кыратык. Ону алла уунан маннык бу туохта туга хуохталар курдук төкүнтэн туох бэрэски бэрэскиини оҥорорго бэлэмнэр курдук эмиэ төкүнтэбит кыратык. Онно саҕалыыбыт. Форматына дьаппаппыт, кини төкүнүк буолуохтаах. Бастатан туран ортотун булабыт, маннык уран көрөбүт. Онно бу ортото буолар дии. Ортотун көрөн кыратык баттаан билитэн кэһэбит. Уонна бу икки улахан эрбэхпитинэн ылан кыралаан-кыралаан иһирдьэ баттыыбыт. Иһигэр били маннык по нууччалыы эттэхэ полость оҥоробут. Ону тас өттүн кэҥэтэ сатаама, үлэлииргэр бу тарбаҕыҥ уҥуоҕунан батта. Тыҥыраҕыҥ хуола хаалыаҕа, но ону барытын губканнан барытын көннөрүөхпүт. Аажы маннык баттаан кэҥэтэбит, бу ис өттүн. Бу глинабытын ону хороҕор хакаастанабыт, тоҕо диэтэр били кэлии туох бэлэм буолар буоллаҕа дии. Химическэй состава, свойствота, бэйэтин маннык хатара ин үчүгэйдик көрдөрөр буолбат да. Онтон бэйэбит бэйэбит туойбут эмиэ баар, эмиэ туттабыт. Онтон туохха тыаҕа олорор маастардарыттан син биир хайыахтарай, бэйэлэрин туойдарын тутталлар. Тоҕо диэтэр бэйэбит туой туойбут эмиэ бэйэтэ туохтаах курдук, туһалаах курдук. Биһиги бу ааспыт сыллааҕы ол союз тэринэрбитигэр төкүнүк остуол тэрийбиппит. Онно химиктары ыҥырбыппыт, горнай туохха институтка үлэлиир инженердары ыҥыран биһиги туойбут туһунан элбэхи кэпсээбиттэрэ. Биһиги туойбут хаамай ыраас. Туой бэйэтэ маны туох свойстволаах, хытаарым бэйэтигэр ону-маны иҥэринэр. Информация. Информация, даже химическое соединение диэбит курдук. Онто биһиэхэ хаһырын туойа олус ыраас диэбиттэрэ диэн бигэргиппиттэрэ биһигини. Онон били сорох дьон маннык сүһүөҕэ ыарыйдаҕына уурунар, туойунан эмтэнэр диэххэ. Уонна бу иһиккит туохтуоҕа арай маннык чааскы иһин оҥостор буоллаххытына, онтуккутугар маннык чэй, кофе иһин истэххитинэ амтана дьакаан барыйар. Оттон мин учуутал буоларым быһыытынан ыйтыахпын баарабын холобура оҕолорго оҕолор тугу сөбүлээн оҥороллоруй? Оҕолор буоллаҕына уол оҕо үксүн буоллаҕына фигура оҥорорун сөбүлүүр, динозавр оҥороллорун сөбүлүүллэр, Сылгы ат иһин оҥороллор, аха. Онтон кыргыттар, кыргыттар буоллаҕына арай улахан киһи курдук токкуйдууллар һэп уонна ийэлэригэр подарок курдук маннык ыраастанар иһит оҥостоллор үксүн. Онтон бэйэтэ маннык айар дьоҕурдаах оҕолор бэйэлэрэ тэриэккэ иһин оҥостоллор. Бэйэлэрэ эрдэттэн уже хантан эрэ көрөн билимнэнэн, кэлиннэр оҥостон бараллар. Наһаа сөбүлээтим. Оҕо эрдэхпиттэн баҕа санаам туолла диэммин Кристинаҕа улаханнык махтанабын. Үчүгэй баайты кэпсиир, быһааран биэрэр, көмөлөһөр наада буоллаҕына. Уонна кыратык самостоятельность биэрэр эмиэ үчүгэй диһэнибин. Ол иһин оҥоһуубун оҥорорбор хайдах эрэ сылаас буоллун диэммин. Баҕа санаабын бардын, тугу баҕарбыппын, санаабыппын ууран туран оҥордум дьаһаныбын. Бэйэн тус олоҕун туһунан ыйытыахпын баҕаран бу кэпсээтин дии. Сири-дойдуну көрөрбүн, үчүгэй бааты сылдьарбын сөбүлүүгүн, уруһуйдуугун, бу симэхтэри оҥороҕун истэнэҕин, ас тастыырым буолуо бу. Уонна ол быыһыгар олох учууталгын. Дии. Аҕыс чааска биирдэ үлэм бүтэр диэбит курдук буолла. Ди телефоҥҥун аҕыска араарар буоллаххына. Оннук курдук. Бириэмэҕин хайдах арыттыыгыный бу? Маны барытын баҕа санааҕын толороргор. Оҕо эрдэхпиттэн ити кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Уонна өскөтүн оҕо эрдэхтэн режим. Уонна бу оҕо хайдыан баҕарар буоллаҕына, мин төрөппүттэрим хаһан да аккаастаабаттар этэ. Мин дьарыктаныахпын баҕарабын диэбиппин, то барытын баар гына сатыыллар этэ. Ол секрет буолуо дии саныыбын. хас биирдии киһиэхэ. Тоҕо диэтэххэ, оҕо дьарыктаныан баҕарар кэмигэр төрөппүт бириэмэтигэр иһиттэҕинэ, талаана да сатабыла да сайдара буолуо дии саныыбын. Дии, наһаа үчүгэй дии. Кырдьык даҕаны мин эмиэ махтаныам этэ эйиэхэ. Бу биһиги төрөппүттэртэн олус элбэх оҕо дьылҕата наһаа тутулуктаах, ол иһин оҕолорбутугар бу болҕомто уураммыт, кинилэр баҕа санааларын толороммут, кинилэр талааннарын арыйарбытыгар бу Александра курдук учууталлары кытта, уһуйааҥҥа иитээччилэри кытта олох ыкса үлэлэһэн, бу мин оҕом туохха ордук тардыһыылааҕый диэн билиэхпитин наада битти. Хас биирдии төрөппүт оннук үлэлиирэ буоллар, оҕо это инники көлүөнэ эбит буолаа дии, сайда туруо дии саныыбын. Эн бу спордунан дьарыктанар эбиккитини фитнес хаһааҥҥыттан фитнес тыгыный Отон син биир үлэбит туохчаккаһыби улахан хамсаныта хоохчибин бэйбэр. Олохпут оннук буолла. Онно кыһыҥҥы түтүгэр холобура особенно. Холобура сатыы улаханнык сылдьыбаппыт, улаханнык хаампаппыт, да сааһыран истэхпит аайы диэбит курдук олоробут элбиир. Ол иһин хайда эрэ бэйэм турукпар, бэйэм санаабынан бу уже 2016 сылтан. 2016 сылтан биир тренердаахпын. Биир эрэ тренердаахпын, уонна киниэхэ эрэ сылдьабын. Атын тренергэ туох кырата хоно көрбүтүм эрээри, атын бэйэм били турукпун билбэт эбит диэммин, ото биир эрэ тренергэ дьарыктанабын, сөбүлүүбүн. Аха, ахтабын, дьарыкпын ахтан кэлэбин. дьарыктанаҕын? Олох режимынан, графигынан дьарыктанаҕын? Үстэ. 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 Питанияҕын, бу аһыыр аскын барытын көрүнэҕин? Тон көрүнэ сатыыбын. Сорох кэмнэргэ мөҕүллэбин, но көрүнэбин. Ото син биир тренердаах быдан ордук. Киһиэхэ то доруобуйатыгар даҕаны, тас көстүүгэр көрүҥҥэр даҕаны киһи маннык этин-хаанын оонньотон дьарыктаан бардаҕына киһи бэйэтин быдан үчүгэй сананар дии саныыбын. Мин эмиэ эйигин кытары сөбүлэһэбин. Бүгүн оттон эйигин кытары биһиэхэ стилист уонна визажист үлэлэһиэҕэ. Ол курдук биһиги Александраны билигин визажистка атаарабыт. Дора дорообо, билсэн кэбис Александра, алын класстар учууталлара, учуутала буолар буоллаа Бу хаҕалыахпыт иннинэ көрдүбүт таҥаһын. Аны үчүгэй, аны ыйытабын. Маннык школа врачкын дуо диибин. Ону холобура, наачы дьонун начальный класстарга хаамай то, кинилэргэ хаамай бу үөрүү, аха туох эрэ үчүгэй, сырдык буолуо. Онно бу бэйэҥ брошкалары оҥортуур эбиккин түшүбайдык. Ону хас биирдии таҥаскар холобура барытыгар көрөҥҥүн оҥороҕун диэ. Бу маннык яркай баар рубашкалары игин холобура эн маны тугу төрөтөҕүнүй? То бу в основном бүрүүкэни кытар кэтэбин или юбка карандаш. Ой, наша мен маннык үч талга үөрүнүм да үөрүнүм. Бэйэтэ Мэри Поппинс курдук стиль. Барта платье битчи таҥаһын. Аха. Платьены ордорон кэтэбин. Ыстаан кэппэт эбит. Наһаа женственный гинде. Ну, бу бааллар эбит чэ көрдүм, ыстааннар бааллар эбит. Эби кэннэ, дьарыкка, эби дьарыкка, хим бир. Уонна мин манна тугу өйдөөн көрдүм дьэйим, бу маны өйдөөн көрдүм. Холобура, хас биирдии мин холобура манны кэппэппин баш. Эн кэтэҕин дуо? Да? Вот кетер киһи кетер. Ханна кэтэҕин? Эн маны ханна кэтэҕин? Дьиэбэр. Дьиэм иһигэр. Ух ты! Дьиэҥ иһигэр. Дьиэм иһигэр. Дьиэҥ иһигэр туох леопард туотай такая женщина роковая была в нее. Ну, тоже надо, тоже, тоже хорошо. Холобура бу маннык платье бар эбит бу. Маны көхсүтэ хаҕас. Бу. Оны ми дьиэн иһигэр кэтэ. Маны тон туох эмэ кыргыттары кытары көрсүһүүгэ. Чө баайди бу. Холобура маны туох эмэ украшение эбитер маннык Это кимоно эн курдук стилди. Костюм кэппэппин диэтин да Саша? Костюм кэппэппин. Чээнэ билэрнэбин, оттой кэппэппин. Тоҕо кэппэккин дьэ? Биирдэ маҕаһыыҥҥа бардахпын кэтэн көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Но то ли фасона наһаа улахан, то ли размера миэхэ сөптөөх суох. Онон оттой сатаан талан кэппэппин. Мин ону буоллаана хайдах эрэ хэрэйби курдук көстүүм бөөтүн талан кэллим. Холобур, бу брючный көстүүм таллым. Маннык кэтэрдэн көрүөхпүт бу. Быстаана арыый кылгас соҕус буолуохтаах, по идее, көрүөхпүтчэ бу. Маны буоллаана киэргэтэн ити эн брошьтаргыттан даже бу манна өссө биир брошь уже булан көрдүм. Бу че баайы брошь баар эбит. Бу көстүүмҥэ ровно хептээх оҥоһук. Бу маннык красивый байтык кэтэрдэн көрүөхпүт. Аха, уонна буоллаҕына киэргэтэр, аха. Уонна итиннэ же мин холобура маннык туох ылбытым. Цветочек холобура бу Саша оҥоһуктарыгар хайааммын дьүөрэлээн бу маннык цветочек ылбытым. Маны эмиэ көрүөхпүт сөп. Онно буоллаҕына бу маннык туох ыллым. Бу бу Белоруссиялар киэннэрэ производстволара. Качество Качество бөҕөлөөх. Уонна бу ЧБ платье. Бу брошуннар холобура эн бэйэҥ брошь. Бу маннык более такой романтичный. Платьены, платьены сөбүлүүр киһиэхэ. Ону буолана эн буолана холобура ыллахына маннык таҥыннахына бу платьетын бэйэтин да кэтиэххин сөп. Холобура бу жилета хуох бу платье бу жилет үрдүнэн жакет кэтиэххин сөп. Аха. Комбинация холобура любой комбинация барсан сөп. Аха. Аха. Уонна бу маннык украшениялары, наачы украшениялардаах эбикин. Бу маннык ханнык туох чэҥҥин оҥортуугун? Маны атыыга оҥороҕун дуу, бэйэҥ баҕараҥын бэйэҕэр оҥостоҕун дуу? Хайдах настроениялаахпытын? Ой, бу миэхэ наһаа үчүгэйбитчэ. Мин маным Сава Онно эмиэ остуолга эмиэ сыталлар. Бу наһаа үчүгэйдэр бу. Дора, биһиги бастакы образпыт хайдах буоларый? Дьэ көрүөм хайдах ханарбын. Сразу этэр кыамма мин кэлэрдэн көрүөхпүн наада. Мин холобура героини буһаан көрдүм, если честно. Уонна эбэтэр бу платье. Бу платье такой более универсальный. Романтичный, но можно это. Бу уонна бу бэйэтин украшениялартан чөмбө дагыламмы киэргэтиэхпит. Холобура мантан тугу эрэ. Холобура бу, бу платьеҕа мин бу даже бу хибекки бу маннык иһин. Эн бэйэҥ творческий киһи быһыытынан би көрөрүҥ буолуо дьэ. Да билигин көрүөхпүт костюм хайдах эбиэхэ түһэрин. Да, интэриэһинэй. Александра образтарын таллыбыт. Билигин Александра эн визажистка бараҕын. Александраны кытта визажистка кэллибит. Анна Александра билистигит быһылаахти. Бу Александраны көрдүн, кини дэтин биллин, кини 16 сыл тухары оттон учуутал. Хайдах макияж оҥоробутуй? Атын Александра бэйэтэ үчүгэйдик краскаланар эбит. Мин көрдөхпүнэ. Аха. Стрелкалаах, потом бартын туттар эбит. Тени даҕаны, стрелка да оҥостор, помадаланар. Чэ, туох визажист үлэтэ сирэйгэр барта бар диэбит курдук хөп. Ото мин атыннык бүгүн краскалыахпын баҕарабын. Бэйэм стильбынан нюдовай макияж, скорее всего, оҥоруохпут. Учуутал быһыытынан. Александрын чугастан көрдөххө барыта олох веснушка битти. Аха. Веснушкалаах дьоннор бу кистии хатааччылар веснушкаларын наһаа үчүгэй күн ыллаабыт дьонноро ди. Эн веснушкаҕын хааллараҕын дуу или эмиэ маны сабаҕын кистиигин? Тохтон тотулуктан ханна хайдах барабыттар. Доҕотторум кытары барарбах кистээппин. Ото үлэбинэн хороҕор тональнай туттабын. Кистиир да? Тоналка кистээччи да? Оттон плотный тональный кистиир, конечно, ким кистиэн баҕарар плотнайы туттар. Ол бартын маннык сабар, веснушкатын, туох эрэ изъяннарын сирэйгэ. Оттон мин санаабар веснушка, наоборот, сирэйгэ эдэри биэрэр курдук. Эдэримситэр. Эдэримситэр диэн хайыбын. Ону биһи бүгүн веснушкатын аһары сабыахпыт суоҕа. Легкай тональнайынан туттуохпут. Оччоҕуна более маннык естественный хаус. Естественный соҕус аһаа, нюдовый хаус макияж оҥоруохпун баҕарабын. Ото бу баттахпыт эн эмэ уһун ба эйинин курдук эбит уһун ба баттахха киһи күн аайы толкуйдуур, күн аайы күн аайы туора прическа оҥоруохха наада, холобура стрижкалаах киһи ылла даҕаны баттаҕын фенынан били оҥостон куурдан баран дьиэттэн тахсан иһэр. Манна була маннык маннык уһуҥҥа буоллаҕына күнэ тугу эрэ образ толкуйдуохха наада буоллаҕа дии. Ол иһин эн бэйэн буллаана Александра хайдах оҥостооччун баттахын? Ото күннээҕигэ биир косичка. Оттон доҕотторбун кытары онно манна тахсар булаха хвостик бүттэ. Да. Аттын хаһан даҕаны маннык ыппаккын иин да баттаххын? Улаханнык ох. Ыппаккын дии. Улаханнык ох. Оттон бүгүн хайыаххын баҕараҕын дуу, уларыйыаххын баҕараҕын дуу арыйдаҕына, мин, например, эйиэхэ туох легкие локоны оҥоруохпун баҕарабын, объемнаах. Эн наар маннык били баттаххын хайыы дьаан дии, бу маннык хомуйа маннык бартын. Ото бүгүн буоллаҕына маннык объем арыйдаҕына, онно легкая лока оҥоруохпун баҕарабын. Аны хайдах ханнык? Дии, эмиэ интэриэһинэй. Уларыйа кэлбит киһи оттон. Да. Уларыйар буоллаҕын дии. Биһи билигин Александраны бу Анна илиитигэр хаалларабыт. Онно та күүтэбит, долгуйа күүтэбит. Механабар наһаа үчүгэй образ буолан тахсыаҕа. Өссө биир үөрүүлээх көрсүһүүбүт, билсиһиибит, эфирбыт түмүгэ чугаһаан эрэр. Ол курдук буоллаҕына Александра визажиһы кытта Аннаны Анналыын үлэлээтэ. Аан бастаан биһи кэпсэтэрбитигэр нюдовай макияж оҥоробут диэппитти. Вечерний, вечерний яркай макияж оҥордубут. Баттаан буоллаҕына көрөргүт курдук объемнаатыбыт уонна локон оҥордубут. Этэбинэ Александр олох русалка курдук буолбуккун дии. Төһө долгуйаҕын, уларыйбытын буола дьаһаныыгын дуу, суохтуу? Та кыра бар. Да? Дьэ, чоҕуна Херкле дьикэйиҥи хайыһыннарабыт. Хараххын сип. Чэ, биир, икки, үс. Туран, туран баран көрүнүөххүн сөп сиэкилэҕэ. Наһаа үчүгэй буолбуккун. Баттаххын маннык ыста сылдьарын астык баҕайы. Дии? Ыстыбаппын диэччигин дии. Улаханнык ыстыбаппын. Куруук хамнаһан дьарым. Олох обраһын олох уларыйан хаалбыт үчүгэй баҕайы. Бассар баҕайы эйиэхэ. Төһө эбилээтин, образкын, таҥаскын, эппитин же бу пиджак, костюм кэппэппин диэҥҥин. Отой кэппэппин. Төһө да учутал идэлээҕим иһин в основном платье, уонна блузка. Бүрүүкэлээх, юбкалаах. Аха, бу костюм кэтэн бараммын приятно удивлена диэн курдук. Сүрү хэп олох бэйэн размерын тып-тап курдук ти барыта. Кетер булаан жымантан инне. Уже толкуйдубун. Уже саҥа хардынан орохха наада диэн аатым. Анна эн эсэ тугу хүбэлиэн этэй? Александра курдук холобура быһыылаах эрэйдээх кыргыттарга, һырдык били эттээх кыргыттарга ди уонна томманньолбоох эрэйдээх, уһун баттахтаах күннэтэ оҥостоллоругар хайдах бээлэрин кыраскаланыахтарын сөбүй? Оттон в первую очередь уход паллади сирэйдэригэр обязательно солнцезащитный крем туттуохтарын наада. Саас кэлэн иһэр күн бөҕөтө буолар. Саас эрэ буолбатах, кыһын кытта. Кыһын эмиэ кыһын эмиэ тутталлар СПФ-таах кремнары. Онно буллаана коррекция маннык уһун сирэйдээх кыргыттарга коррекция оҥоруохтарын сөп сирэйдэрин затемняйдыыллар скульпторынан. Туохтарын затемняйдыыллар? Бу манан сүүстэринэн затемняйдыыллар. Уонна бу сыҥаахтарын. Сирэйдэрэ чоҕуна арый даҕаны бile хайан көстөр. Кылга, это кылгаан диэн буолбатах пропорционально. Оччоҕуна төгүрүк сирэйдээхтэр буолла манан. Да, да, төгүрүк сирэйдээхтэр бу манан. Что хотим убрать, затемняем, что хотим выделить, высветляем. Наһаа үчүгэй, аһаа, наһаа үчүгэй этиилэр буоллулар. Бу Александра биһиэхэ оттон үгэс быһыытынан партнердаах буолабыт. Бу бүгүҥҥү биэрибит партнера Эвери диэн Эвери диэн наһаа үчүгэй таҥас маҕаһыына. Бу маҕаһыын буоллаҕына тысячи мелочей диэн атыы-эргиэн үһүс этээһигэр баар ол иһин эһиэхэ би маннык подарочнай сертификат туттарабыт. Уонна бу буоллаҕына кэтэн турар көстүүмүн Эвери маҕаһыын көстүүмэ качестволаах, качествота үрдүк уонна тысячи мелочей үһүс этээскэ таххаҥҥын Эвери маҕаһыынтан сөбүлүүр таҥаскын атыылаһаргар. Оттон уонна бу көрөөччүлэрбитигэр баҕарыахпыт этэ, кыргыттар, кэрэ аҥардар хайа баҕарар идэни талбыт да буоллаххытына, бэйэҕит тускутунан умнуман. Уонна Александра эппитин курдук баҕа санааҕытын толоро турун, оччоҕуна бэйэҕит даҕаны сэргиэххит, күн үтүөтүн, дьон-сэргэ үтүө майгытын барытын бэйэҕитигэр иҥэриниэххит. Оттон уонна бэйэҕит ото күн курдук сандааран үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын.